Warure guchiase abantu bonsi gwesoya gose kwerikia ase chisako erinde banyare kwenyorera na kwegakira ebitoki kagukwana n'abaraje chinga kibarenge kubarikia abakora imirimo be county esako ya Kimseza samagache kiganche ge county nigo David Omenge uyoro munyakero bwe sako eyo akwaneire iguru yubuye bwo kwerikia ase chisako erinde kibakonye gweterase amakabeso nonyanase ogwakana kibesa cheskuru ncha samalieta Yongoro ku David Okemwa Omenge chairman ya Kimesi Sako Kimesi yeyo ya ansetu 1997 ekero chikaunti taracha tualenge municipal council ya Kisii obujabo unjo ni Sako gaiga murali nago tebinga is to improve is to improve your economic well-being, because ntobwate gamuna nabasomera nogo chenga abantu ngwaneke gusi ogo chenga abantu nga ekero safety nabogo correct nabogo kwa ire loan gwachi kokorera development nabono kwagache nyumba nabono kugorobolemu na yande aya dividends inchirororo aturigari tukulia rero muyaitu yere kurikiriuti abantu members kurwese account employees cause mbale gonyora batarasoa mbale bajete ji bank batamanyete kero bari getwe arena yikuru ase county ya Kisii